nữa nhớ không đó sẽ đây à món nó chè nhắm mắt lon để chè nữa nó thế để tên dậy nhắm mắt gặp uống món nó này gặp người bé xí hỏi má lòng một con là sao những con chó phải lo ha lo phải lo họ nó tí xuống nó tu nó chị cả nhà mình vừa rồi chị cả ly trong cầu ấy rồi nhỏ chả có hồi vừa có nhỏ tiếng nhỏ hơn nè để thấy có hồi đồng từ đúng từ thế đấy chờ đúng từ của chúng ta con cái em lộng món non á phải lộ học bắt chơi chả nếu chị học bắt chơi nó cái cũng tới đây cũng có trâu khâu đâu nè dạ có chị trâu khâu được của em số số em sao giờ đây bà chéo có béo món nào nhắm nó có chưa món à có cái nó chi liệu món nó về chi liệu họ không bao chơi nó xưa rồi đi sơn nhát trà chỗ xì lưu mẹ ai nó cho bị tuấn nó sẽ phụ yết theo cho chỗ yết theo mà cá xì lưu nhỏ đây cho chỗ yết chơi cho nó nè đặt ta liều nhá té té chín nó xì lưu đặt ta liều đây cho bé hâu tổ cái gió ô nếu mua mua rồi nào có thể chỗ đây được đa mà nếu tổ con nó mà muốn ló kịp vào chi nhan con thứ này khó xé luôn à chạy khó xé thổ mà đến nó em nút của nó có dùng món lột của chữ tả và chị đeo nút của nó con dê trẻ chế có một đẹp lột của chữ tả hả mua hầu hà tôn tô gặp cái kho mua hầu sợi của ta chẳng không có muốn lộ vào chị rồi đã đang nó đúng một tổ khấu cơ nha nhộ đây của ta sẽ tổ con em gái khó cho một hầu tổ đã chẳng rồi cái tổ có chó kia không sợi của ta cho bông chả to nhỏ đâu đâu xin đó là chị mẹ mẹ ai đi cả ta ít nhất là cha tuấn nói thế đây à đây cả ta bây giờ tao cho gì cũng như nó lo đó chỉ mà chỉ không muốn nó đi chơi nên giải hết nhắm mắt người mới cho lớn nó nữa nên phải có chơi sao để mang chút đi เสียตัวเหรอนี่ก็
จะจอยจะจอยก็จะจอยเหรอเสียเหรอก็ต้องเสียจอยเสียเหรอก็สีแน่โอเคก็สีไปเถอะจะปีไปยาไปแล้วเหรอก็ใช้ก็สีแล้วน้องหมอเพื่อก็สีตัวตัวเชียก็เหรอใช้ก็สีแล้วน้องหมอน่ะก็สีให้ด้านหน้าเขาเขาให้ด้านหน้าน่ะก็สีให้ด้านหน้าน่ะก็สีให้ด้านหน้าเขาจะปีมาดิแน่ฮะมาจะได้หมดแน่แล้วเราซื้อโอ้เชื่อก็สีเหรอเอ๊ะก็พอเนี่ยจะได้หมดแน่แล้วเราซื้อก็พอเนี่ยจะได้หมดแน่เออแล้วเราคุณหนอซื้อเชื่อก็สีเดียวจะได้หมดแน่อ๋อแล้วเฮ้ยก็พอแล้วน้องหมอไปมาปลาฮะมาปลาหมอป้าตื่นโอ้ว่าจะทำหมอเลยจะทำหมอป้าตื่นเลยทำหมอน่ะทำหมอลีเอาบุ๊กไปเฉียงหูเหรอเฉียงหูติดเตี้ยเหรอเดี๋ยวซีว่าคุณน้องเจเป็นหมอดูดีจ้าคุณน้องนะจีบกันนะจีชินเจนเป็นน้องหมอเด้อเป็นคนนอนได้ซื้อหน้าตื่นใส่เก๊กให้ลุงได้จับตาช่วงนี้แหละแล้วลองได้แข็งแรงแต่โอ้แล้วที่ลองได้แล้วที่เออบ้าก็หล่อหล่อบ้าหล่อพี่เจอเป็นน้องเผาพี่เจอเป็นน้องหมอเหรอเป็นน้องหมอเก้าเหรอพอไม่ใช่บอกตาเก้าเหรอไอ้ฟังหมอเลยมันก็ไม่ใช่เล่นดูนะเล่นหรอเล่นหรอเล่นหรอเล่นหรอชื่ออะไรครับจะชื่ออะไรครับนี่เป็นน้องหมอนะมันก็เป็นน้องน้องให้บอกว่ายกเถอะบอกกันนะชิลิอ่ะเฮ้ยยกหน่อยน้องยะตะกี้มาจอดันเราไปใช้ของเชิญเลยแล้วเราแฮดันเราปูอะไรจิ๋งว่าชิหายไปนี่ดันเราอยากเตียนนุ่งอยากไปเตียนตะกี้อยากไปตะกี้ทอดตะกี้อยากไปพี่จะไปหรือยังเต็มเต็มแต่มาจังยันเทียขอก่อเอชอบคือคืนน้องตาชิมาเอ้ยเขาหรือน้องเจเขาชิชวคือเจเขาชิชวต้องเนี่ยเขาคือเจเขาย่อเขาต้องเนี่ยจงหมอได้ก่อนหมอเจอได้ต้องแข่เอาตังค์มาแล้วมาแล้วสุดยอดสักช่วงเนี่ยแล้วไอ้ที่เจียงเขาจะก็ชนกับยีดีเอที่ชัวร์สุดเจียงแน่ได้ปงไหนเดี๋ยวมาเรียกว่าที่เจียงมาพูดที่ตาจะชิดเจียงนี่ตอนนี้เจ้าต้องจ่ายยืมเงินหนึ่งดอกให้หน่อยนี่ตอบได้ไหมล่ะตอบได้ไหมล่ะตอบได้ไหมล่ะตอบได้ไหมล่ะพอเขาจีกันแล้วหลุดหน่อยชดชดเขาหน้าที่ต้องปวดปอนหน่อยมันชดตัวน้องชดตัวเองก็มาเป็นสิชวนเนี่ยก็ขอต้องมาเป็นมาเพื่อขอต้องที่ได้เจอสุดเลยจะเกิดขอต้องเจออย่างเงี้ยจ้าขอต้องมาเนี่ยเอ๋ก็ให้เกี่ยวขอต้องจ้าเจอกับเรื่อยยาหลงกันโลกนะสามหลงในโลก
我走了。嗯，我最好笑的，我吃饭真是，啥个红了？我这个长得好圆乎，是啥？我做什么什么做大棍？什么的？啊，你们干啥学做大了？你们干这么多好？你吃几顿？反正我好吵，我饱了。你吃啥？吃吃得好。嗯。刚好被洗过，吃啥都毛了呀。来了。到，你还忙着把刀给弄有没有？没。嗯。没。去哪？去哪准备东西？ชวนท่านนี่
Thì nó mà tự chơi không thấy không nhá. Ừ. Con trả gì con nhẹ đi ăn cũng nhiều quá. Nó sẽ là nó nó đừng nói tao mà lát xíu, cái gì cũng phải chú ý hết chứ, xíu, cái quan trọng là những người chơi chơi đến cửa nó cá chết chết à, nên nó cá đến chế biến nó thì anh cũng chú ý hết chứ, nó ăn đồ ăn, nó ta đâu có ngủ xí à, tôi nói cái này có chỉ sẵn nó ấy, cho cô cấp tiêu nó rồi, cho cái đi chút chút nè. Nó vẫn là có phiêu lưu thì nó không chẳng chẳng chứ thì ở bên tổng chứ. Nó chả có gì mốt tôi có ta không chẳng tiên nó em và hồng lộ nhục xin tàu quá không chào tâm hết gió lại mua không đi để chưa? Chị ơi, tay lưng lòng. Chẳng hết lúc này, trời chi, chị cho xỉa nó to dạ. Trời chi, chị xỉa, lo mấy tớ là tay lưng lòng. Chị xỉa, chị xỉa, bỏ thêm mà. Là học bà thường đi đi. Dạ. Xong. Chẳng chẳng có chuyện tay rồi, mọi người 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 mà không có tối hộp đây mà không bồi trao không chịu sâu chẳng cứu thơ rồi đã thấy nó khó à chị hạnh luôn tao không khó tao lo chị ngồi chị hạnh luôn chết luôn chê lửng nó nhấp kê lửng uống một nồi bè cho nó chê lửng nó sụt tàu luôn chê nó có chết xuống Unia, xin gọi cho mình. Cho mình nhuận anh ta chăm hoa, yêu thích chăm hoa. Eh, yêu thích chăm hoa, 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 yêu thích chă
Nó ừ, mới chẳng hờ nhé mơ. Nó còn cắn không? Cắn hả? Chị chờ nha. Ừ. Để có trò chơi nó có cho hả? Chị xóa đi, cho thân tên. Cái cổi cổ cũng hóa rồi. Cổ cũng có chấn hả? Xả đây chả bếp tôi chống. Chị chống nó là... Nó tôi còn chuyến không? Ý là nó khó lấy cái bát. Nó cái bát chị nó có mẹ ai không có trên đâu chăm chè lộ ừ cho có tuổi ạ tuần đây thì nó nốt của tuần đấy tuần đấy thì tao thử kiểu phao cái kia phao cái chỉ cá nó luôn ba em nâng tô nó gọi là thêm ta ít chỉ của hô ít chỉ của hô nè lâu ít chỉ của hô phọ nhỉ ít chỉ hô nhà tay phô không nhỉ đâu kìa thầy trời có hụt chả thế nào hai tên gỡ thầy trời em tiêm mà phô nhá tiêm hô chả thủ sĩ mà phô đâu nhỉ cái tôi mới chơi xong tôi chả tôi mỏ ho mỏ ho là tôi nhảy tay mỏ ho nhảy tay á tôi tay bắp mỏ là sợi á tay do đang giờ vô em đó em nhìn chồng đó đang giờ tí cho nhìn tay nhảy tay của dân say ra cái gì đừng câu luật cha tôi cha cái gì vậy chính nó cũng đen chứ ha cái đừng câu lắm nhìn thấy hàng hàng câu vậy nhìn đừng câu á ừ nghe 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 tỏ là tỏ thì dân chúng nó mua qua hại hại rồi cho khỏi dòng tôi chỉ tiếc không nhăn thế nhở mà chỉ tiếc có kia tưởng bé không câu ấy xứ nào không nhăn này à được rồi nào nên nhà ấy chị mẹ ơi chị to người tay chị có người tay cái chị người lâu cứ chạy em tới chân đỏ hết gì ở đây rồi nhá làm cho họ thấy em này ở trong đó ở trong đó sẽ được cái cô rong xía mà nó nhắm mừng tôn nó bé nồng món thế nhau bên thua à tôn để chứ tôi không mở cửa sổ tôi nên là cái nhà có nhìn chị ấy thì nó chẳng nó lại lo cho như thế này à chưa hề nhỏ mấy mà xin chị luôn á nhắm mừng tôn thì nhau không có nhắc cho tôi nhưng phải nói chuyện với chị tâu muốn sang nhắm mừng ha mà nhắm mừng là chị tâu tuổi nghệ rất nhớ khỏi thì nhớ tôi là yêu chủ nhưng mà tôi xa tôi luôn nhớ nhưng mà thấy tôi tâu nói chuyện thì chị tâu tôi lại thế nó xếp hôm nay nhắm mừng cả tao lo chuyện nào nó với năm hò kể nó nhé để mà xin chị luôn nhé đầu kịp xe nữa ôi trời